Langgo lah pada. Pilan yang deilhen no mo. Irat lena langgo album mana? Kan pinai lautan ni adang yang deilhen thei ti hang. Itu pinai lau. Len lain ni lau. Len lain ni no. Ci WhatsApp ha FB la yang la list ki pizia ci nei ne bet easy lau chen ki paung de he. Adang deilhen no na ne yam. Hai Priya. Hai dah. Priya mau saya. Si cepat satu. Pilan ini rosam. Angai dia min de deilhen ni mam le. Angai dia ngaku nang diam kan dari sana. Apa ni aja mana? Ku tangga baik ke. Langgo lapet. Ku tangga baik ke. Langgo lapet na. Amal to. Rinu to. Asan nu to. Awan le. Iyo siat. Kuti warrior. One member okay. Khi warrior họ sẽ ký bộ chứ. Kuti warrior to game cái gì không được. Giao cho phạt được. Lots of fun nào. Anh là Lang tôi đang học đấy không? Cái này Yo ne sei ni ya no ta ke ka ka sa ji ve ni ti chana hi che phone ga sa sa chu ku ki te ina mo khan to na ding le state mu na ding ba sa thei lo ham le hả? Suna ga sa na sung wa tu eo gam nong del thei lom a ta zong ka sa thei ti chana sa sa ma Anh ta tâm đã gặp tôi tàu rồi. Relax na, ko sumoga pa yun din. Ko na tungkol yun din. a ta ni to bang se nam sung bin ho ha nang le hi ya phone na bol bang se bol do bol le to ki sa Kan bol ba ba yo tay. he ye yung khang to bin hong ma chal ji le Bilang sang la tu temchan sa video a phao doi a phao Allah rồi ya. Cái rau lo cái pa le. ai follow ki sa ji kan la mi ke lo na se tre ga lo sa hoi bo lo la mi ni am nei long ga yo te Cái rau lo cái pa le à. Ni da cái na lo đi ta la. la ke tem le tao Allah pa Allah la pa pa yang lo hang de. lo hang lo le Cái lo đi ta. ai yong le le ba te sa te na ke go mo Phải cái lên nó ngay hơn nào. le ki pao me Pao me